Amasaha yagiye nta kintu kimwe ndakora. Cyo ndahamagaye. Allo boss. Maramutse namahoro. Yego ajya amafaranga ntayo ndazana ariko ngira nje kuyarondera kuko niho nkiva mu irangira nje gutora imodoka nje gukora. Yego ni naronka nca ndabahamagara ndababwiye. Murakoze mbwira umunsi mwiza. Yego. Wa mugo urashura aba bantu bagaburiye mwabo. Genda bahice gufunga. Amasaha yagiye ntacu umuntu arakora. Ya aba bantu ndabacaye. Kina kimwe uyu munsi. Nane boss ndamubwira iki ngo niriwe ntonze. Kurikira karibu munywanyi. Murakomeye. Namwe mukuru. Natwe tura Yego. akira amahera 220 munshirire kuri rimikashi. Rimikashi? Yego. Okay. Yaratoye. Mumbara kanimero kanyu. 61 amajana 589 amajana 275. Kari kuri ubu. Kari kuri ubu. Yego ni jewe. Darose ubutumwa. Yego. Biranyarutse. Murakoze cyane. Yego. Umunsi mwiza. Abatwese. Yego. Aho umusuri kuritera. Kanyarutse ndihe muri Otrako na rimikashi. Aho biranyarutse. Reka ngende bataraba benshi muri Otrako. Kari kuri ubu. Mahoro. Amahoro. Urakomeye gute? Sawa? Ura. Ndarushe shandarushe. Urushe gute? Hakuvejo ntonze muri OBR ngo ndiko ndiha control technique. Hano nkiza ngango bagisinya ha. Jewe control technique na ironse kera ifashijwe na rimikashi. Na rimikashi. Ubu hari uburyo bushasha bwo kuriha muri OBR uri za control technique n'ayandi makori ufashijwe na telefone yawe muri rimikashi. Ehe nkwereke. Ubu ufise telefone yawe irimo carte SIM ya Lumitel ukaca wuguruza konte muri rimikashi maze ukariha amakori ataco winone. Ya mugenzi urakoze. Lumitel pour une meilleure vie.